Pemerintah Arab Saudi sudah membuka keran bagi warga nang ingin melaksanakan ibadah umroh ke Tanah Suci Makkah. Menanggapi permasalahan ini, Divisi Keimigrasian pun sudah melaporkan ke Sekdaprop Kalimantan Selatan bahwa Arab Saudi sudah mulai menerima secara terbatas jamaah umroh. Wayah ini jua sudah dibicarakan secara teknis persyaratan nang diperlukan untuk masuk menjadi jamaah umroh. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Pemerintah Arab Saudi sudah membuka keran bagi warga nang ingin melaksanakan ibadah umroh ke Tanah Suci Makkah. Menanggapi permasalahan ini, Kepala Divisi Keimigrasian Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan, Theodorus Simarmata, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela rapat koordinasi pengawasan urang asing di Kalimantan Selatan nang digelar Tim Pengawasan Orang Asing atau Timpora Provinsi Kalimantan Selatan di Hotel Ratan Inn Banjarmasin, Jalan A. Yani Pal 5,5 Banjarmasin, jelang kamarian Jumat 22 Oktober 2021 memadahkan, Divisi Keimigrasian sudah melaporkan ke Sekdaprop Kalimantan Selatan Roy Rijali Anwar bahwa Arab Saudi sudah mulai menerima secara terbatas jamaah umroh. Wayah ini sudah dibicarakan secara teknis persyaratan yang diperlukan untuk masuk menjadi jamaah umroh, sehingga Divisi Keimigrasian Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan meminta agar Bandara Internasional Syamsir Nur diberikan kesempatan sebagai embarkasi untuk keberangkatan jamaah umroh bagi warga Kalimantan Selatan. Bahkan dukungan jua diharapkan pada Wakil Menteri Hukum wan HAM RI, Profesor Edward Omar Sharif Hiariej, untuk membicarakannya pada pimpinan di pemerintah pusat, sehingga Bandara Internasional Syamsir Nur yang diresmikan oleh Presiden RI Joko Widodo ini bisa dijadikan sebagai bandara embarkasi umroh nang jamaahnya langsung diterbangkan ke Arab Saudi. Sedangkan yang berkaitan dengan masalah paspor, menurut Theodorus Simarmata, hingga wayah ini kada terjadi kendala lantaran unit kerja keimigrasian siap untuk melayani warga yang ingin membuat paspor tersebut. Mudah-mudahan dengan kedatangan Pak Wamen ini bisa memberikan penguatan kepada Bandara Syamsudin Noor untuk menjadi embarkasi umroh di kemudian hari. Karena saat ini masih finalisasi syarat-syarat apa, termasuk vaksin, termasuk masa karantina, sebelum dikeluarkan peraturan bagi warga negara Indonesia untuk bisa berangkat ibadah ke Arab Saudi dalam rangka umroh. Itu, Pak, ya. Kalau kesiapannya untuk paspor nanti, Pak, ya, untuk para calon jamaah nih, Pak. Kalau untuk kantor imigrasi Banjarmasin, saat ini kita sudah siap. Secara prinsip, kami sudah berbicara dengan Wali Kota Banjarmasin, beliau mendukung kalau dibuka pelayanan paspor di Banjarmasin. Kami sudah berbicara dengan Bupati Balangan, dalam waktu dekat kita akan persiapkan unit kerja keimigrasian di Kabupaten Balangan. Di Tapin sudah ada unit layanan paspor, sehingga nantinya bila umroh ataupun ibadah umroh sudah dibuka, saya yakin kantor imigrasi Banjarmasin sudah siap. Saat ini juga kantor imigrasi Batulicin sedang berkoordinasi dengan Kabupaten Kotabaru untuk pembukaan unit kerja keimigrasian di Kotabaru. Theodorus Simarmata berharap usaha yang dilakukan Divisi Keimigrasian Kantor Wilayah Kementerian Hukum wan HAM Kalimantan Selatan untuk menjadikan Bandara Internasional Syamsir Nur bandara embarkasi umroh bagi jamaah Kalimantan Selatan bisa terwujud.